សូមគោរពលោកម្ចាស់ទាន ហើយតាមវិធីរួមជាតិ បានស្ដាប់ធម្មរសទេសនាចប់សព្វគ្រប់ហើយ ដល់ពេលវេលាឈានចូលដល់កម្ពុជារតនា ដល់ព្រះសង្ឃចម្រើននៅព្រះបរិត្ត ក្នុងបំពេញសង្ឃកិច្ច ដល់ពុទ្ធាភិសេក បាទ សូមអញ្ជើញ Ukāsa panebribhyaha santasaṃ bhante santiyasaṃ tathūpaviniyasayyaparattaṃ bhūtakaṃ karaṃ vapantaṃ panebribhyaha santasaṃ santiyasaṃ tatheyyaviniyasayaparattaṃ bhūtakaṃ karaṃ vapantaṃ panebribhyaha santasaṃ bhante santiyasaṃ tathūpaviniyasayyaparattaṃ bhūtakaṃ karaṃ. សូមព្រះករុណាទាំងឡាយ ចម្រើននៅព្រះបរិត្តជាជយមង្គល ដើម្បីនឹងការពារបញ្ចៀសនៅវិបត្តិ គឺសេចក្តីអន្តរាយចំពោះ ដើម្បីនឹងឲ្យបានសម្រេចនៅសម្បត្តិគ្រប់យ៉ាង ដើម្បីនឹងញ៉ាំងទុក្ខ ដើម្បីនឹងញ៉ាំងភ័យ ដើម្បីនឹងញ៉ាំងរោគទាំងអស់ឲ្យវិនាសបាត់ទៅ។ Imehi vipatthupādisakkārehi buddhaṃ dhammaṃ saṅghaṃ abhipūjayāmi. Mettā tānāya mayhañca dīgharattaṃ atthāya hitāya sukhāya. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Yo sannisinno varabodhimūle niraṃ sasenaṃ mahantaṃ vijayo sambodhibhiyate anantañāṇo lokuttamo taṃ paṇamāmi buddhaṃ. Ye ca buddhā atītā ca ye ca buddhā anāgatā paccuppannā ca ye buddhā ahaṃ vandāmi sabbadā. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Tena vandehaṃ pādapaṃsuṃ varuttamaṃ, buddhe yo khalito khamatu taṃ mamaṃ. Aṭṭhaṅgikariyyapatho janānaṃ mokkhappavesa ayaṃ santikaro bhaṇito niyyāniko taṃ paṇamāmi dhammaṃ. Ye ca dhammā atītā ca ye ca dhammā anāgatā paccuppannā ca ye dhammā ahaṃ vandāmi sabbadā. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Uttamaṅgena vandehaṃ dhammañca dvividhaṃ varaṃ, dhamme yo khalito doso maṅgalaṃ uttamaṃ. Tena vandehaṃ saṅghaṃ catuvidhottamaṃ. Saṅghe yo parittaṃ saṅgho uttamatataṃ mamaṃ. Buddhadhammañca paccekabuddhasaṅghe ca sāmikā tesāviyañca mettasaṃ guṇaṃ dvādasarā yāganāpekkhānampi anamanti me savantaṃ sirasā niccaṃ labhemeti vidhimmahaṃ. Tisaraṇasaraṇā dvādasarā upekkhā ca saraṇā tuṇhāpi anattha me saraṇaṃ. Buddhe sakaraṇe vande dhamme paccekasambuddhe saṅghe ca sirasā namāmihaṃ namāmi saddho no vedi pamādavacanaṃ divaṃ sabbe pacetiye vande upajjhāyācariye mamaṃ. Cevijitaṃ pāpehi maññetha yugapakaṭehi pi appamāyaṃ kālaṃ karonto vattitukkara. Mahākāruṇikassa tassa asammudhaṃ buddhanisevitaṃ yaṃ bhave bhaveṃ gacchati jīvaloko yati kalesakhīlaṃ vandaṃ jinottamavarassa tassa guṇehi yo sīlasamādhipaññāvimuttiñāṇappabbutaṃ kusaladhikānaṃ tamariyasāṅghaṃ sirasā namāmi. Iccevamantanamyassaneyyaṃ namassamāno ratanaṃ abhisantaṃ vipulaṃ alatthaṃ tassānubhāvena hatantarāyā. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sambuddhe aṭṭhavīsañca dvādasañca sahassake pañcasatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Sambuddhe pañcapaññāsañca catuvīsatisahassake dasasatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Sambuddhe navuttarasate aṭṭhacattāḷīsasahassake vīsatisatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Paṇidhī nato paṭṭhāya tathāgatassa dasa pāramiyo dasa upapāramiyo dasa paramatthapāramiyo samatta dasapāramiyo pūretvā pañca mahāpariccāge teso cariyā pacchimabhave yattaṃ abhinikkhamanaṃ padhānacariyaṃ bodhipallaṅke māravijayaṃ sampayuttañāṇaṃ pativedhaṃ nava lokuttaradhamme sabbepi me buddhaguṇe āvajjetvā vesāliyā dasapākārantaresu tiyāmarattiṃ parattaṃ karonto yasmā ānandatthero viya kāruñña sampāpuṇeyyāpāpuṇeyyā no dasasahassesu cakkavāḷesu devatā yassāṇaṃ paṭiggaṇhanti yañca vesāliyaṃ pure rogāmanussadubbhikkhasambhūtaṃ tividhaṃ bhayaṃ khippamanāvappo harisvarattaṃ taṃ bhaṇāma he. Karaṇīyamatthakusalena yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca, sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī, santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesu ananugiddho. Na ca khuddesamācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tasā vā thāvarā vā anavasesā, dīghā vā ye mahantā vā majjhimā rassakā aṇukathūlā, diṭṭhā vā ye ca adiṭṭhā ye ca dūre vasanti avidūre, bhūtā vā sambhavesī sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha nātimaññetha katthaci naṃ kañci, byārosanā paṭighasaññā nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttaṃ āyusā ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasambhāvaye aparimāṇaṃ, uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averaṃ asapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno vā sayāno vā yāvatassa vigatamiddho, etaṃ sataṃ adhiṭṭheyya, brahmametaṃ vihāraṃ idhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ, na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Sabbesviciyāti. Yantaṃ bhavantamakataṃ dvisaṃ ghoraṃ sesañcāpi parissayaṃ, anekhetamba sabbanta sabbadhi sabbapāṇinaṃ sabbasopi viharesi paraṃ taṃ bhaṇāma he. Virūpakkhehi me mettaṃ mettaṃ erāpathehi me, chabyāputtehi mettaṃ kaṇhāgotamakehi ca. Apādakehi me mettaṃ mettaṃ dipādakehi me, catuppadehi me mettaṃ mettaṃ bahuppadehi me. Apādako hosi me maṃ hosi dipādako me maṃ catuppado hosi me maṃ hosi bahuppado. Sabbe sattā sabbe pāṇā sabbe bhadrāni passantu me kiñci pāpamāgamā. Appamāṇo buddho appamāṇo dhammo appamāṇo saṅgho pamāṇavantāni siriṃsapāni Ahivañcakā satapadī uṇṇānābhī sarabū mūsikā. Katā me rakkhā katā me balattā paṭikkamantu bhūtāni. Sohaṃ namo bhagavato namo sattannaṃ devānaṃ. Khanti balattaṃ vidhissa me nandibalamasanto kāsāvamete khattiyaṃ nisinno dukkhena bhāta satapaṭisaññā arahattiko. Tena vaḍḍhā vyaṭitā visattā kāsāvavaḍḍhamimānaṃ nato sassace imāne gavarena saccaṃ niyyāmavane pīḷabake akañcantā pūrentampo pūreyo niyaṃ yena saṃvihitā rakkhā mahāsatthā vane carācarasaṃ veyyamandā vinavasakaṃ sakalahetuṃ brahmamantanti akkhātaṃ taṃ bhaṇāma he. Udetayaṃ cakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavipo yasaṃ tayo ca kattā saṃ ye brāhmaṇā vedikaso เอาแล้วก็หล่อยิ่งงามเลย namo te ca maṃ pālayantu. Namo buddhānaṃ namo vimuttānaṃ Dutiyā imassa varataṃ katvā māro carati esanā. Apetayañcakkhumā ekarājī harissavaṇṇo paṭhavippabhiyasā, taṃ taṃ namassāmi. Tayajja guttā viharemu rattaṃ, ye brāhmaṇā veduṃ sabrahmā, te me namo te ca maṃ pālayantu, namotta buddhānaṃ. Dạ, dạ. Dutiyā imassa varataṃ katvā māro vessamaṃ kappayī, te morā parantaṃ, namo me sabbabuddhānaṃ uppannānaṃ mahesinaṃ. Taṇhaṅkaro mahāvīro. Taṇhaṅkaro koṇḍañño janapāmokkho maṅgalo, purisāsabho samaṇo samaṇo dhīro revato ratavātino, sobhito guṇasampanno uttamo paṭhamo lokapajjoto nirato varasārathi paṭhamuttaro sattasāro sumedho apparipuggalo, sujāto sabbalokaggo bhayadassī dassī tamonudo, siddhattho asamo loke tesaṃ ca vadataṃ varo, phusso ca varado buddho vipassī ca anūpamo, sikhī sabbehā satthā. Bánh gì nữa? Bánh giò á. Jātaveda konāgamano raṇañjaho, kassapo sirisampanno gotamo sakyapuṅgavo. Ye ca sambodhi anekasatakoṭiyojanampe buddhe appasannasamā sabbe buddhe mahādenā sabbe te sabbalūpetā. Saraññe upāgatā sabbe te parijānantu āsukhaṃ. Bhānimuttamāseyya netaṃ te parisāsa visārade brahmacakkhaṃ pavattento loke appaṭivātayaṃ upekkhā. Aṭṭhārasahine yamā dvādasa lakkhaṇūpetāseyyaññāṇabyañjane theriyābhiyamokkhābhiyāya sabbadhi sabbe te manucañcare buddhe sabbaññuno ete sabbe. Paññā mahābale mahākāruṇikādhīre sabbe sattānaṃ sukhāvahā dīpā netā patandā ca pāṇā leṇā ca pāṇino sāsā saraṇā yete sanā sadevatā ca lokassa sabbe ete parāyanne tesāhaṃ sirasā. Viparisattame vacasā manasā ceva vandāmi te tathāgate sayane āsane ṭhāne gamane cāpi sabbadā sati sukhena rakkhantu buddhe santikarantavaṃ. Sabbasanto vimucito sabbaveraṃ atikkanto nubbutto jitavā bhāvaṃ tesaṃ saccena sīlena khantimettābalena ca te viruḷhī ārogyena sukhena ca viruḷhī sabbe kesanti bhūtā mahatthikā te viruḷhī ārogyena sukhena ca dakkhiṇā sumantu sabbe kesanti devā mahatthikā te viruḷhī anurakkhantu ārogyena sukhena ca pacchimā sumantu sabbe kesanti nāgā khantu ārogyena sukhena ca uttarā sumantu sabbe kesanti yakkhā mahatthikā te viruḷhī ārogyena sukhena ca purimaṃ disaṃ dhataraṭṭho dakkhiṇena virūḷhako pacchimena virūpakkho kuvero uttaraṃ disaṃ cattāro te viruḷhī anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahatthikā te viruḷhī anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Natthi me saraṇaṃ tena saccavajjena hothu te jayamaṅgalaṃ. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ puthu ratanaṃ buddhasamaṃ dhammasamaṃ saṅghasamaṃ natthi tasmā sotthī bhavantu te. Sakkatvā buddharatanaṃ sānaṃ buddhatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe dukkhā vūpasamentu te. Sakkatvā dhammaratanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ pariḷāhūpasamanaṃ dhammatejena sotthinā nassantupaddavā vūpasamentu te. Sakkatvā saṅgharatanaṃ Yampahānāya saṅkhate cetasā thinaṃ, nassantupaddavā sabbe rogā vūpasamentu te. Sabbītiyo vivajjantu sabbarogo Tadaseyyesu niccaṃ vuḍḍhāpacāyino cattāro dhammā vaḍḍhanti āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Paṭhamaṃ dānapāramī, dutiyaṃ sīlapāramī, tatiyaṃ nekkhammapāramī, catutthaṃ Viriyapāramī, pañcamaṃ khantipāramī, sattamaṃ saccapāramī, aṭṭhamaṃ adhiṭṭhānapāramī, navamaṃ mettāpāramī, dasamaṃ upekkhāpāramī sampanno. Itipi so bhagavā dānapāramī, dāna upapāramī, dāna paramatthapāramī, metrī mettā karuṇā upekkhā paripūrṇakusalasampanno. Itipi so bhagavā sīlapāramī, sīla upapāramī, sīla paramatthapāramī, metrī mettā karuṇā muditā upekkhā paripūrṇakusalasampanno. Nekkhammapāramī, nekkhamma upapāramī, nekkhamma paramatthapāramī, metrī mettā paññāpāramī, paññā upapāramī, paññā paramatthapāramī, metrī mettā karuṇā muditā upekkhā paripūrṇakusalasampanno. Viriyapāramī, viriya upapāramī, viriya paramatthapāramī, metrī mettā karuṇā khantipāramī, khanti upapāramī, khanti paramatthapāramī, metrī mettā karuṇā saccapāramī, sacca upapāramī, sacca paramatthapāramī, metrī mettā karuṇā muditā upekkhā paripūrṇakusalasampanno. Adhiṭṭhānapāramī, adhiṭṭhāna upapāramī, adhiṭṭhāna paramatthapāramī, metrī mettā karuṇā mettāpāramī, mettā upapāramī, mettā paramatthapāramī, metrī mettā karuṇā muditā upekkhā paripūrṇakusalasampanno. Upekkhāpāramī, upekkhā upapāramī, upekkhā paramatthapāramī, metrī mettā paripūrṇakusalasampanno. Itipi so sammāpāramī, dāna boriccāgapāramī, dāna boriccāga upapāramī, dāna boriccāga paramatthapāramī, mahādāna boriccāgapāramī, mahādāna boriccāga upapāramī, mahādāna boriccāga paramatthapāramī sampanno. Itipi so bhagavā buddha boriccāgapāramī, buddha boriccāga so bhagavā viriya boriccāgapāramī, viriya boriccāga upapāramī, viriya boriccāga paramatthapāramī sampanno. Aṅga boriccāgapāramī, aṅga boriccāga upapāramī, aṅga boriccāga paramatthapāramī, lohita boriccāgapāramī, lohita boriccāga upapāramī, lohita boriccāga paramatthapāramī sampanno. Itipi so bhagavā cīvara boriccāgapāramī, cīvara boriccāga paramatthapāramī sampanno. Itipi so bhagavā tamiyo bodhisatto nāma bhagavā cataṃ vattakaṃ āramaṇaṃ brahmipatto medhavissati kusaladhamme mahāchinako bodhisatto nāma bhagavā cataṃ vattakaṃ āramaṇaṃ brahmipatto medhavissati kusaladhamme. Itipi so bhagavā suvaṇṇasabbo bodhisatto nāma bhagavā medhavissati kusaladhamme sammāsambuddho. Itipi so bhagavā navarīcino bodhisatto nāma bhagavā cataṃ medhavissati kusaladhamme sammāsambuddho. Itipi so bhagavā mahosadho bodhisatto nāma bhagavā cataṃ vattakaṃ medhavissati kusaladhamme sammāsambuddho. Itipi so bhagavā virūḷhako bodhisatto nāma bhagavā cataṃ medhavissati kusaladhamme sammāsambuddho. Itipi so bhagavā candakumāro bodhisatto nāma bhagavā medhavissati kusaladhamme sammāsambuddho. Itipi so bhagavā nirādabrahmo bodhisatto nāma bhagavā cataṃ Bhavissanti kusaladhamme sammāsambodhi itipi so bhagavā. Dūro bodhisattā neva bhagavā. Cakkhāvakkhāya ārammaṇatvā bhikkhunto me bhavissati kusaladhamme sammāsambodhi itipi so bhagavā. Vessantaro bodhisattā neva bhagavā. Candavādakaṃ ārammaṇatvā bhikkhunto me bhavissati kusaladhamme sammāsambodhi itipi so bhagavā. Cetolamapariyantaṃ buddhe saraṇaṃ gacchāmi itipi so bhagavā. Cetolamapariyantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi itipi so bhagavā. Cetolamapariyantaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi itipi so bhagavā. Tassa cetā naṭṭhetabbū sahassamabhinanditasāvudhantaṃ grīmekhalaṃ uditaghorasasenamāraṃ jitavā munindo taṃ tejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Mēritirekamabhiyujjhitasabbarattiṃ ghorampanāḷavakamakkhamathaddhayakkhaṃ khantīsudantavidhinā jitavā munindo taṃ tejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nāḷāgiriṃ gajavaraṃ atimattabhūtaṃ dāvaggicakkamasanīva sudāruṇantaṃ mettambusekavidhinā taṃ tejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Ukkhittakhaggamatihatthasudāruṇantaṃ dhāvantiyojanapathaṅgulimālavantaṃ iddhībhisaṅkhatamano taṃ tejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Katvāna kaṭṭhamudaraṃ iva gabbhinīyā ciñcāya duṭṭhavacanaṃ janakāyamajjhe santena somavidhinā taṃ tejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Saccaṃ vihāya matisaccakavādaketuṃ vādābhiropitamanaṃ atiandhabhūtaṃ paññāpadīpajalito jitavā munindo taṃ tejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nandopanandabhujagaṃ vibudhaṃ mahiddhiṃ puttena therabhujagena damāpayanto iddhūpadesavidhinā jitavā munindo taṃ tejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Duggāhadiṭṭhibhujagena sudaṭṭhahatthaṃ brahmaṃ visuddhijutimiddhibakābhidhānaṃ ñāṇāgadena vidhinā jitavā munindo taṃ tejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Etāpi buddhajayamaṅgalaaṭṭhagāthā yo vācano dinadine sarate matandī hitvānanekavividhāni cupaddavāni mokkhaṃ sukhaṃ adhigameyya naro sapañño. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā sambodhimuttamaṃ etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale. Aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano evaṃ tvaṃ paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu padakkhiṇaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale. Pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ